Doy, matuod ka ba nga nakabasa ako sa imo hunahuna? What? Diri. Ano man, basta ayay kita. Tag 500. Ngayon, no, titon? Oo. Ano man? Game? Sige. Hay, may 500. Ibutang dida. Puri, kwarta, ano daw? 500, ha? Madi. Nakabasa ako sa imo hunahuna. Sige. Didi, aw, didi la. Sige, aton ana i-save ta aton, ano. Dagmit, eh. Ano na? Sige. Sige, ha? Sige. Siyahan, ta akong pangutana. Paghunahuna kun ano tim karuyag nga hayop. Kuan. Ayaw na pag-isiring sa akon. Hunahuna anay. Kay ako nagsurat. Pagsiring kun okay na. Sige. Sige, ha. Oh, kay hasner gad ako sini, Doy. Kay nag-ano gad ako sini. Sige, adi na amo na ini nim ginhunahuna, ha. Ako na piluon. Amo na ini nim ginhunahuna nga paborito. Hulat, dong. 1,000 iton. Ka man nakahulat. 1,000 ka nga, ha. Bade, igsugad tim kamot, igsugad. Palit ko to sa kuan, Red Horse. Amo ini imo paborito nga hayop. Igsugad didi. Yan, amo ton. Yan, kay ada naman imo, ano, ang paborito nga hayop. Sige. Ano ni paborito nga hayop? Ano im ginhunahuna? Kuan. Buaya. Buaya. Next liwat nga pangutana ko, paghunahuna liwat kun ano an imo paborito nga pagkaon. Kay ako nagsurat. Ano im paborito nga pagkaon? Ada na? Okay na? Sige. Sige. Ako nagsurat ha, ano im ginhunahuna. Paborito nga pagkaon. Paborito nga pagkaon ni Animal. Amo to akon, ano, akon talent nga waray ka pa nakasabot. So, adi na. Amo na ini an imo paborito nga pagkaon. Tada! Didi. Amo na tanan imo paborito nga pagkaon. So, ano man adto? Kuan, cupcake. Oh, okay. Next, paghunahuna liwat sin color. Ano im paborito nga color? Kay ako nagsusurat na liwat. Paborito nga color. Sige, surat. Okay na? Oo. Dali na na. Tagtadong sa timulo kay ako. Paborito nga color. Okay. Okay. Paborito nga color ni Alimark. Okay, aba na. Yan, ginsurat ko na. Ano im paborito nga color? Ba, ni-scam iton imo taya. Diri, diri ko pagkuhaon. Bawion sa akon. Diri, imo gad iton, Doy. Okay. Ano imo paborito nga color? Next. Ano man ato na imo, ano, paborito nga color? Paborito nga color? Kuan. Inin. Ano imo paborito nga color? White. Okay. Next liwat na akon hunahunaon, number. Ano imo paborito nga number? Okay na? Ikaw na, okay, okay. Ang paborito nga number ni Alimark is, okay. Okay. Adi na, paborito nga number. Ano na? Come on. Paborito nga number. Amo ini an paborito nga number. Next. An imo liwat paborito nga lugar. Kuan. Ayo, nay, ano number? Number name? Paborito nga number? Kuan. Okay, okay, okay. Next liwat. Ano nim paborito nga lugar? Kay akon igsusurat. Okay na, nakahunahuna na? Oo. Okay. Okay. Ayan eh. Okay. Ada na imo paborito nga ano? Paborito nga lugar. Next liwat, kun ano an imo direksyon. Okay na? Oo. Okay na? Okay. Ay, siring ko niya, siring naman niyan. Sige, kadi iton tanan. Kadi. Okay. So, ano na akon siyahan nga pangutana sa im kanina? An imo paborito nga hayop? Buaya. Okay, buaya. Okay, asya ini an imo. Sikat ito nga di mga buaya. Okay, adi. Oh, kita, ah. Sa amo ito na nimo siyahan nga. Oh, ipakita, ipakita, ipakita sa camera. Oh. Di ba? Naano ka na sa akon? Nabilib ka na sa akon, oh. Next nga ano, next ko nga pangutana. Baga malugi ada sini. Mao na ada sini nga buaya ada. Yun na. Next nga pangutana ko kanina. Kuan. Ano ang paborito nga pagkaon? Oo. Oh, pagkaon, adi. Kita, ah. Amo tanan ning paborito nga pagkaon. Masiring mabilib ka gud sa akon, Doy. Oh. Ano ning paborito nga pagkaon? Oh. Cupcake. Amo. Amo ning ginhunahuna. Oo. Oh. Bilib ka na. Baga, ito, ako, ito ang lida. Bilib ka na. Nabilib ka na, ano? Baga, tag 100 pesos liwat ito imo kuan liwat, kada surat liwat. Next liwat, next. Next liwat. Ano an imo next na, ano? Ano ang paborito nga color? Oo. Color. Sige, kita ini. Amo ini ning paborito nga color. Amo tanan ning ginhunahuna nga nabasa ko. Ano? White. Oh, amo na. Next. An imo ano liwat, an paborito nga number. Ano man anay? Kuan. Ano ginhunahuna nimo? Six. Oh. Amo iton. Kita, ah. At sa luyo. Oh. Ano? Amo, ano? Amo gud. Mapirdi gud tak 500 dida. Pinamalis. Next liwat. Ano an imo direksyon baya? Ano man an imo direksyon? Ano an imo direksyon? Nagtagilid, nagtikadto. Ano? Nagtikadto, tagilid. Tikadto? Adi. Tikadto. Ano? Amo, ano? Oo. Ano? So, ako nini. Ako nini. Buaya.